Ал әкімдер сайлауының адал әрі ашық өтуін қамтамасыз ету үшін партиялық емес байқау орталығының қызметі барынша дайын. Бұл туралы орталықтың төрағасы Төлеген Күнәділов айтты. Ұйым байқаушылары мемлекеттік органдар, партия өкілдері мен сайлау комиссиясының мүшелеріне басымдық бермей, қатаң саяси бейтараптық танытатын болады. Осы мақсатта байқаушылар 30-дан астам онлайн семинарға қатысып, дауыс беру процесін бақылау тетіктерімен танысты. Қоғамның мүдделері толыққанды ескеріліп қамтылады деген үміттеміз. Сондықтан да партиялық емес ұйым ретінде осы сайлау науқанына байқаушы ретінде қатысып отырмыз. Енді алдында айтып өттім оны. Неғұрлым қоғамдық ұйымның өкілдері көбірек қатысатын болса байқаушы ретінде, соғұрлым біздің азаматтардың таңдау құқығы заңмен және қоғаммен қорғалатын болады.